Baco, Dek. Lah, lurek lawan nyo. Apa tu dah? Apa cara? Kalau proyek kandu ko bagiah ka Adik, bia lah indak ah. Ha, Adik kan model tu. Jadi, baa masalah anak bawah tu? Masalah mah yo lah dah. Kalau masalah kolor tu yo dah kaji mah dah. Kacau eh. Ha, itulah kajadian tahun bara tu, Dik. Itulah maso zaman dinosaurus tu mah. Eh, batua dah. Alah salah basangkuik pauik nan namo deh. Ba indak sana ko. Indak, Dik. Batang ado anak bawah mandan dah. Deh, lambuik sanak lah, Bos. Sliding tackle baliak muko tu, deh, lamah, lamah bana. Ah, itulah, Dik. Inyo dek rami lo batang ko ah. Tu dengkol tu ndak ado lai, barang panjang-panjang lo. Kalau iko di padian ayo ado, nak mu patah tulang pungguang layang awak deh dah. Tu tampik layang awak deh. Ayolah, ndak awak, ambo bartiak sedeh lai. Sadang nak awak tu lai. Ba harus juo lai. Ah, nah itulah, Dik. Dik, kapan lah preman-preman tu lo. Dah cari panyakik lo deh. Batua dah. Panyakik bacari. Patah sendok garpu tu deh ko. Sendok iyo se lah. Panyakik urang sanang, Dik. Lah makan kanyang, yo. Ah, ini dah anjak lah dari muko den lai. Panuah deh. Ai lah kacau. Woi, tahu ang? Patang den mambayia anak ateh tu mah. Tu baa, lai badarah? Ndak manakah doh. Pateh lari kiro eh. Tak litak ka sawah dinyo. Tu baa, ka baulang gaji ko liak. Lah lamo indak mah. Lah lamo indak mangang ko. Pateh ang mah. Awak lah lamo indak sliding tackle palo urang mah, dak awak panuah kini mah. Ah, itu doh. Eh, itu ndak kini ah. Kau cari preman tu kini. Ma ndak dah. Ah, capek lah naik Honda ko. Bang. Ah, kanai kisuai, kanai kisuai, oi. Kanai kisuai. Tolong. Yang. Apo tu, Yang? Ah, nah itu doh, Yang. Aku kan lah sudah makan. Tu, apo urusan samo aku? Eh, yo, aku nio manyarang anak bawah, Yang, ah. Anak bawah. Onde, apo pun yang ka kamu karajoan mah, aku dukung mah. Dima kamu ka mati se lah, Yang, sana ko. Batua, Yang. Badoaan laki pasti ko jodoh jo malaikat Israfil mah. Kan ado jo padok kamu tu, Yang. Nego-nego ge lah dulu, Yang. Ah, Mak, alah. Ondeh, kaliang buruak, manga ko? Tasisirok darah amak dek eh. Ha, atu, bagadang se ati ang mah. Manga tu? Lai lah saketek, Mak. Ah, urang ka pai nyarang ka bawah, Mak. Pai parang-parang baa ko? Iyo, padok-padok lo, Mak. Cak pai sarang bawah, yo. Ah, jadilah. Elok-elok se ang, yo. Amak bulok lo, yo, Mak, mah. Pai parang ko mah ado nan elok. Pailah ang lai, den tapak kidang ang. Iyo, ah. Wah. Dapek ang kaba kalah no, den cakik ang no. Jadi, Mak, eh, ragu lah Mak lai. Pai parang se buliah. Ai, Mak cari amak beko, kacau, eh. Dah lah, Dek. Jalan nak lai? Jalan-jalan ka ma je lah ko dah. Jalan ke jalan yang benar. Lah, surang nak tu lah. Tadi yo lah. Ih, gadang. Diak, nampak botak, Diak? Botak ma ko, Da? Dari patang pagi wak iduik lai, Da. Ndak pernah sarobok jo botak tu, Da. Oi, jalan jo duduak jo patang ko, ah. Oh, botak, Da. Ka guntiang rambuik, Da, Da. Ka botak rambuik, Da. Makin banyak den batanyo ka, makin naiak kadar gulo den, Yang. Tu, jan tanyo, Da, jo awak lai, jan tanyo, Da. Ndak usah tanyo ka awak lai. Baceh, Da. Nak dilarga ko. Lah lamo nak badagangan, ah. Cek lai minta izin lo ka mak ko, ah. Oi, samo mah. Da lah minta izin lo samo urang rumah Da mah. Urusan ajo den, ah. Ado den mananyo tu. Samo se ang baduo mah. Samo-samo eleh-eleh tangguang. Kama, Da? Pai olahraga, Da? Ikuik wak ciek, Da. Dek lah letoi otot paruik awak, Da. Alah, padiah mah ko. Anu, deko saik-saik lapan ko agak taraso lagi ang ko mah. Tunggu lu, telepon paja ko lah. Halo. Ah, di ma bartiang kini ko? Ado di muko kolam di tiang ijau. Ha, ang ansua lah bartiang lai. Den lah jalan lah. Ha, ambo agak rami saketek dek. Jan banyak gaya ang lah. Main nak di jalur lai ah. Lah. Lo mati, gue party. Anak teh! Tunggu lu, ambiak sanjata. Anak teh! Ah, tu yo anak bawah! Anak bawah! Mati aku! Anak bawah! Mati aku! Mati aku! Eti, ini Eti loh, guys. Ini Eti. Eti comeback, guys. Eti comeback. Oh, Eti. Eti. Sayang. Sayang. Hai. Gimana ke ceritanya hari ini, anak bujang mama? Mantap. Ah, ini yang ambilnya mana nih? Sikoi muko taruih. Eh, itu tolong rokoknya disimpan ya. Rokok simpan ya. Ah, tu ah. Pintar anak papa ya. Ini papa udah pusing nih, taputa-taputa nih. Halo guys, apa kabar? Udah selesai syutingnya? Udah, udah. Udah, Rom. Mamat, Mamat senyum. Aduh, ganteng lo, Mas, serius. Kakak ini zoom aja ya. Aduh, udah nih. Aldi. Ini sok manja kamu. Ini manja. Ini tutup aja. Wah. Sanak sadoyo, terima kasih sudah menonton video kami yang ke 30. Jangan lupa like, subscribe, and share video kami ya. Semoga kami semua bisa berkarya. Oke. Dan dapat menghibur. dunsanak sadonyo. Kami dari anak bujang Mama. Janganlah, Bos! Anak teh! Pada kini lah, pade.